Maiboomfieren in Oostfreesland. Oha, wat en Spektakel. Dat sücht ja immer fein ut, wenn so de hele Lagen hör Maiboomkes opstellen, ne? Also, ik finn dat toll. Un wenn du sülvst en Maiboom besittst, weetst du denn, dat du en anner Maiboom ok klauen kannst? Nee? Also, dat is ja gor neet so eenfach, as sük dat anhöört. Wiel irgendeen sitt dor ja de hele Nacht bi de olle Boom un passt op. In besten Fall hett de een ok sogor noch en Hand an, ne? Un denn musst du en goot Spaa hebben. Neet eenfach so'n olle Sandschüpp, nee, en vernünftig Spaa. Du bruukst dree Spaasteken, denn kannst du seggen, du hest dien Maiboom klaut. Un ik segg di, dat is neet eenfach. Ik meen, wat hest du dorvan, wenn du den Maiboom nu klaut hest? Wullt du di de Huckepack nehmen un dat swoor Ding na Huus hen dragen? Dat geiht natürlich neet. Aver de Beklaude kann hum ja van di torüchkopen, ne? Un wo dat geiht, na ja, dor word denn meist över en Obolus proot, to'n Bispeel en Beer oder en Braatwust oder en Keesbeer oder en Paket Braatwusten. Je nachdem, irgendwie word man sük al enig, ne? Also egal, wo ji maken un wat ji utproberen, ik wünsch jo heel vööl Spaaß. Kummt moi in 1. Mai, laat jo richtig goot gahn. Mua.